te mela o mausoafa lo uali ie la bea I mai ai lau au auna ua o iloa lava na e whaia ua Mase mafua anga moni na e whaia ioa Whaailoa mai lo uali ilo Fina ngalo mamanu o maua lo uola Lo uali ie Whaailoa mai ai lau au auna Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. E toi o whalofa ma whatalofa atu le tātou o unanga nei vaenga o le fiafi. Ina ua whāspun minute te eleitu lai whā. Tono tātou o fisa whasalau mai au kilani sai nei. E toi whatulima ma whatalofa toi pa ia ma mamalu si o tātou watu nupele o Samoa. I ona tūlanga whaalupe lupeina. O le ata o toia a o se aloo. Leo tātou iai ngā whatau soifua o le nei fo'i vaiaso tātou sāvalia. Le alofa mātango fie ma le alofa mātalasi o le tua. I lau mwhai on tātou toi lau lua whasila whai lunga o peau ngalungalo lea. O lo o manuia i tātou uma. I le ao mā losi o tātou tupu silisili o Yesu Kiriso. Wha mā loom whatalo whatoia I lātou uma lava sau seu tūte mawhaiva o le nei aso sawhia ngai fo'i ma le whatu ainga tausi. E mai se so o se whaiva ma so o se walawina sa ta ape eil whanau le tua. Vi ia ma vi ia peo le tua soifua e whavau leo tātou au lia mai le nei e fiafi le whaupoponga o tātou polkalame MANAI o le MANAVA o ngā luenga. Leo anga i atu tātou wha mālo le nei vaenga o le fiafi. Mo le atu wha mālo ma le whaafutai. I au auna le tua,
pela u whainga luenga, mo le tātou polkalame nei fo iaso mai lava i le tae au ana le la, i le tātou polkalame na mataina, e le tamawhai te au, sunga le whawhengainga i a whiwalesi, ma le tātou unanga mai sa moa e peo na iei tātou tutu lima le afi, tae au te tasi, ia whapia fo i le sunga ia ulale ma le toina ia soalo, mo le tātou malu tae au whaleanganga i tae au te tasi. Wao leo wa pasi atu i le au malosi a le matangi, a wale whaatini ina o le tātou fupa o nei tau sanga o le tātou au nanga mo le toil wha malo ma le whaafitai, lau whainga luenga le tua, whapea foi leo sa au auna sunga le whaithi au ia te whau, ma le tātou polkalame ngā luenga lau apostolo, ia e peon awina tu sa mai Melbourne, Australia, malo. Malo le tāpena, malo le sa ili, malo le sila i le atua malon finangalo i sunga i whawhiangainga i le nā malalaina, le tele ma le anuai o sunga i whawhiangainga ma le awhai ngaluenga le atua o lo ua mātou wolo olo pito waa i le nei fo i tu o le misiona ma lo whawhitai, ma lo le alolofa i le atua malon finangalo e le mawhai fo i whaangaloina si o tātou a inga pele i le tala le lei, ta mamtina matua o uso mutua whawhine o whanau o tupulanga lalo wa o Samoa, malo ngalu lue, malo le tali wala au, i le wala au wala winai o tau e le tua, whapea foi i le neitu o le ngaluenga. O le whamnatu masani al tātou MANAI o le MANAVA o ngaluenga ia fiafta i tasi, o le tautua nale o lo saunga le mu, e maise o le awinatu le o whatunga whaaleanganga, e whanofile mu e fo ia fiafta i tasi au tātou tāpena mo le tātou MANAI, wao leo tātou a ngā tufo i leo wa ngā ngaifo le lai lon tau fiafi niso i tūlangi leo wa ngā ia tufo i le whatau toina o tau whanga o le nea fiafi ia malo le lava papali malo fo i le ono sai i ngā luenga whai wa a matalia le neva yaso leo tātou malo lo mai ma mapu mai fi au ngā luenga o le yaso malo a fua i lau maua i le lofa sisi esol tātou o lii o Yesu ki uso whatunga le nei mo le tātou a inga walo wanga i atu i mota malawa, whapea foi whenga iai ma le whatu a tausi o tonu o ngā luenga, whai foi ei nisi o le whanau o mafuta mai tonu o whale aonga, tonu o university, ma lo le whinau, ma lo foi le tauatai o le pese lea mo o tau.
Amalosi mga ipela ba ilumang Iyayo faiga sa ine uma Ay amabaye ka Suyo solela Sulungiya ilangona Iona ave mafana-fana E mamay avenga Mamepsinga Le outsau akiriso atatowiai Tatatau malosi awala balipa abai-bai Tatutulile pili masoli o tatubai Awala baneto e sawatu Sai ia mau tatututu mawe fa'ababau Iyayo faiga sa ine uma Ay amabaye ka Suyo solela Sulungiya ilangona Iona ave mafana-fana E mamay avenga Mamepsinga Iyayo faiga sa uma Ay amabaye ka Suyo solela Sulungiya ilangona Iona ave mafana-fana E mamay avenga Mamepsinga Hallelujah. Amen. Bi ia le tua nei vaenga o le fiafi. Fatalo fatu tatou ainga lungo penga tawhailangi le o mafuta mai nisi o tatou ainga. Fatalo fatu ai le tofine ia anatungia mafuta mai malo tele o Amerika nei vaenga o le fiafi masalo leo lata le iwa por sfulu pianga ia tofo sfumaltasi ia le taimi leo ia ito tonu o Amerika malole so ifomnuia to fini anatongia faftai fo ile mafuta mai ile tato por kalame ne yaso alo fatu mo e male ainga fata alo fatu fo ile fiafi le fatua ya Florence na naivo fa pe fo sunga fa fianga malole so ifomnuia fata alo fatu ile to fini ya naia mafuta mai America Samoa malo le tawata ilne yaso malo fo ile awai malo faftai fo il tatalo faftai lango malo fo ile ono sa il valawina manu ia tele le por kalame nei fo ivaenga o le fiafi pe ona yel tato fa vai o ainga I a fiafi o so luata itas tapena ina le to fine ya naia mai America Samoa alo fatu mo oe male ainga fa manuia le tua ile por kalame nei vaenga o le fiafi O falo fatu, le uso au na pol tamai le tinu umalo fomfulu nei vaenga o le fiafi mafuta mai vai loa faleata ma lole soifua manuia e natu o lo manuia lau sunga toina, lau sunga ile tangata o le tua ile nei vaenga o le fiafi faaftaita talu ma lo fo ile onsai ile whenga iai manisio fuafanga fo itono le ainga nei taimi o le tato savlinga ia talo ia awau I manu mea malawa I fuafuanga e mesol fata smai o le li ia te I tatou malawa faftai atu le tatou inga lungo penga twailangi leo tatou iai le salo le toina ia le tinua tauna mo mes update o le tatou talinga malolo iai Samoa I le nei vai aso por nei fo I masina a o tali malo isi o tatou atunu o Samoa I le usunga fono por fono fo I malo o fatasi o tali malo isi o tatou atunu o Samoa ia ven nei taimi e fa malo atoa I le tatou whainga malo e maise o taitai o mtanga luenga o ai lava o whapena ona tautua ina le tatou atunu I le talinga malo o le fono o whaia nei Samoa ia malo le ona sai malo fo I le
le ofo le ola e tautua ia sio tātou atunuu o mea uma lava tātou te whaia o le tātou au nanga lea i le atua malona fina ngalo mo le atua i whamalo ia i lātou uma lava ai mai se lava o le patipatia mai o le tapua inga no umalalfanga o i kalesia mafioanga mai se o tamamtina matutua o lo tapua ia le usunga fono sio tātou atunuu o Samoa ma o lo tali malo i le taimili nei ma lo lava le ono sai ma lo fo i le tatalo ma lo fo i le alo lo fo si o tātou atunu e mana o mia e tātou le tatalo le anga ua ova le lima sifulu atunu le e ma ua atolo anga i atu le fono o lo tali malo i Samoa o le memoni ia tātou te leilo po o atu i mani anitike riso mani tangata la tau te whaseina si o tātou atunu ai o le tāua le talu e le mana e whasauina mai eisi o tātou atunu mai se talo mo tātou whainga malo talo fo i mo taitai o i kalesia taitai o nuu malalwhanga ina ia aua nei tōsina i tātou i le tui na nau o le nei laulangi ia iai le anganga o le tui mea uma e na te whapenao na leo ina si o tātou atunu pele o Samoa. Mea lea whaftai le atinu, whaftai fo i le tatalo, whaftai fo i le mantua me o tātou nanga i talutalonga, ma whatonga, i amsalo, i a i le talitununga, e lo toi maustaimi o tātou toi mafuta fo i lea. I al tatalo, i a moa pealo malos, maualo lau le lei, a wale tautua ino a inga, e maise o le finangalo le atua, whea lava le mea tātou te anga i ai, tātou te auna mai ai nā i le finangalo le atua. Ia nea fiafi ia, salo o tātou whatunga mulimuli le la, anga ia tō nei vaenga o le fiafi. Ia on tātou, tala me whaasolo fo i le tātou MANAI e peona laulawina le nea fiafi, mo o e Samoa le atunu pele. Mai whatunga o tātou wa e tasi, i a Yesu Keriso. Veao Beigo se veao O popoli mai se nu mamao Manatu i fo Ilo uloto Ia o fili male poto Toi manatua La tafe ngainga Na o i o e ya o e muta ono lofa lofa E pele o I lo ufatu O lo mana o te nofo ma O lau Yesu lea Na e finau mai ai Lea ua tapa e tasi e whaia Lea ua e te whiawhia ai Lea Yesu Keriso O te muli ia O ia lavolo umatai O ngalo ia to ele fiafia na nei o tātou pokalame le so o mai o tātou taulanga fiafi tapena ina tamai a fiu. Na so mai fo ile o tātou whawai o ainga tapena ina le tofine ia naia. Whape fo il tātou pokalame o tele mai tala lei. O lo tapena ina ele au auna sunga whawhia ngainga ia pasta vili mai Perth i Australia. Walofa Na ai lava ia suma Malule sabi
leau manino puna bai ua tilofia le alititai wa e mauia o le masai e o langa saso ona whenumiai o lau Yesu lea na e finau mai ai le ua tawaa e tasi e whaia me umai te pia le lio Yesu keriso o te muli muli ia o ia lava o lo umasai o lau Yesu lea na e finau mai ai le ua tawaa e tasi e whaia me umai te pia le lio Yesu keriso o te muli muli ia o ia lava o lo umasai Tātou wae tasi a Yesu Keriso i le nei a fiafi no 5 minute te eleitu lai wha tau leitu lai 5 ia on tātou anga ilo le tātou manai o le MANAVA o ngaluenga le nei a fiafi e natu ia to e tasi tātou whatunga lea o na o lea e whatoanga i mainisi o le tātou a inga le nei a fiafi me whatunga lea Yesu i lo whale ia Yesu se a inga o se a inga manuia a ia Yesu i lo maota ma lo lawa o se a inga manuia pe tātou te le tango 5 pe le se meo iate oi a ia Yesu i lo fali o lo a inga o se a inga manuia tātou foi mai i le mai ai o le sauning o le tātou pese leo Yesu i lo fali ia on tātou anga i lo le tātou manai ni vaenga o le fiafi e i le upo le tō o monta pena mo oi Fatalo fatoi le uso ia fafowina, fapefoi le tinai a sala serenity fui maunu a Yesu i lo fali o se a inga manuia. Mai ai e matzo o le na mali songi ola itazzo tatso mauai le ola le li ina sui sulanga moa ia uanga sala ilunga le wa sono lo fa le lo pipi ai le asa o Yesu le fa ora ilunga le wa sono lo fa le lo pipi ai le asa o Yesu le fa ora
le le atsa o le li I whaaola I lunga o le ua Tutono lo whale o lo pipi I ai le atsa o Yesu le whaaola I lunga o le ua Tutono lo whale o lo pipi I ai le atsa o Yesu le whaaola Ilo ufale ilunga le wa Tutono lo ufale o lo pipi I ai le atsa o Yesu le whaaola Ilunga le wa Tutono lo ufale o lo pipi I ai le atsa o Yesu le whaaola Ilunga le wa Tutono lo whale o lo pipi I ai le atsa o Yesu le whaaola Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ioi. Ia, teu mau Yesu I lo whale o le ale wingo tala, lo whale anganga. Ia Yesu I lo whale anganga e manuia ai o tatou ainga ina ua tolu minute te ele tula lima nei vaenga o le fiafi mo le toil fafta I tele le tatou ainga le upale ma nei vaenga o le fiafi I le nei I whauwino tatou pokalame o le manai o le manava o galuega le ole a tatou anga iloa I le tatou manai nei vaenga o le fiafi mo le atu le fafta I tele lava I lau share I lau comment ia mai se foi o lau tatalu ma lau lango ma lau awai mai ia whaamanuia le atua I lo mafuta mai nei vaenga o le afiafi o le tatou whaamalona ma tatou whaamanatu na le afiafi ina ia tautua ngā lava le saunga le mua tatou ainga mai se foi le ua mapu mai le pikino nai tamaiti a onga ia tautua ngā lava nei whanau ina ia saunga le mua I la tau ma ia iai le manuia o le atua o le afiafi peona sila mai lunga o le tatou screen o loo iai se autu e whaapea o le atua tāpena sila le iai le tatou tusi whaitau o loo tatou iai le e sotolom tau pues fulma le ono ioi nao le a mau atua I le tatou manai le nea fiafi ia ele leio na wha mauro fuspau ia ma whapenao na to atu lau loto I le lii a mau fu lau tuspa ia te nofo mai mao e tu lou ia tatou te malanga whaatasi le nea fiafi e whai ngofie lava ona ofi ngofie manai mo o le nea fiafi Salo ele toe namalaina ua lausilafia e tatou le aukewisiano ia le nei foi mta upo le o le afionga le tua o lo iai le mui le nuu ina ua o I le vao sina ma ua whainga tā ua fia ai le nuu ua ele ia foi mele tala le fionga le tua whako a lua ma sina talu ona malanga mele nuu mai ai kupito ai la ngona lo maleleo le mui ai la ngona lo e stoino mose ma arona le faitio la ngona lo e nai toi ina o koe fia fo e ngu le alau tatou iai le fiafi nei o se autuna ua tapena ina e le manai mo oe fai oe whaafonga mai le fiafi o le alava se tūlanga o lo iai oe malau savalinga I le atua mai se o lo ainga o le atua le tatou te au nai o le atua ta pena o le atua fola o le atua na te saunia mea le lei mo lana whanau a tatou vava aila I le fiafi nta upe suma le ono tuse e soto leo tatou iai o I o lo au mai ai ma toi wha manatu mai a te I tātou
le au pa ia ma le au whātua. O lo o tupu pea, o lo iai pea i le taimini nei i le tātou fōlaunga, i mea e tutupu le tātou savalinga, o mea e o mai i o tātou tangata teito atasi. Ma uafa ina tuai ma le lau tele o tangata. Ia po le si o manga o lo tātou iai. E pei o le ata le tātou te wawa ai e le fiafili nei a. Le la tātou te iai i le whaipule e mua o le fionga le atua. Whai mai ua una o mai ai lima ua whaapoto le nuu ma lava le whanaunga Israel. Ua o mai lai i le vao sina. I le vao ai lima, i le anga i atu i le vao ai lima masinai. Whai mai ua lua masina talo na malanga mele nuu. Ai olo i le vao sina. Ai langona aloa maleleo. Ai toi mana tua aloa e lesi toi ina. Oka se kele o mea ai oi ai kupito. Ai toi mana tua aloa e silo matua sole. Ele i tai al malanga. Ele i e faisi al malanga. Ale wofia ai le nu. Le ala fe mai la fionga le tua. Pa e fai tau ai le fionga le tua. O i na matua i mui ai ele nuu le atua. Ua latou toe fai le atua. Ua latou fai tio ia mose ma aruna ono le mamao le malanga. Vi ia leli. O le ala ua complain le nu. Ua fai tio le nu. Fai tio nga ise toe ino mose. Masi toe ino aruna. Ono le manava lava. E atua lava tātou manava. Praise the Lord. Whai mai wa mai le nuu nai ai lima, wa o le whapotopotonga malawa whanaunga Israelu le vao sina. I le vao ai lima masinai. I le aso se fulu ma le lima. O lona masina lona lua talu ona latou tu ua mai o ai kupito. A tatou wawa ai le whewhine, imagine o le whatoa mauna whai e le atua le wawenga. Na au mai ai e le atua mai ai kupito lona nuu mai le au maalosi o le atua. O le wa matau na au mai e o le nuu fola ina. A le ala wa o mai i le vao sina. I le vao o ai lima masinai. Ai langona loa maleleo i wama. Ai langona loa malifia ai o nu. Langona loa male mui. Mai lei o le fionga le atua. Ona mui ai leo whaapotuputonga. Malawa whanaunga Israelu ia Mose ma Arona i le vao. E whapena malawa le ata o le whaalutanga le tātou te iai. Po le ale tele o mea le lei e whai e le atua. Le ale manui o whaava ai e le atua le tangata. Ai o lo le taime a whaatia ai le fōlaunga. Ma whaatia ai le savalinga. E ngalo a toa le mea na whai e le atua ia te oe malo ainga. E ngalo a toa manui o le atua na ia saunia mo i tātou. Ana fe mai le fionga le to mai ona mui ai le fa potopotonga malawa le whanaunga a Israel longo winga le ia ma se sele i mui. A fa kwa lua masinga. Mai ona mui e longo winga o le mele o le mui ele o se mea le lei. Ele o se mea e fia i ai fina ngalo le tua. Le ala ua mui le no. Ina wo o mai i le vao sina i le vao ai lima masinai. Ai la ngona lo ma leo nu. Whai mai lo leo whanaunga Israelu i stoino Mose ma stoino Arona. Ana oti i mātou i le au Iova i le nuo ai kupito. Wai wa ai e. Au mātou no nofo lata i ulo e tunu ai tu whaanga. Na mātou a ai fo i le me ai ma onai. Aua o lua au mai mātou le nei vau ina ia whasiotia le nei whaapotopotonga atoa mai le fia ai. E manava i le manava ola le atua. Ai whaafofonga i tātou ke risiano i le mui le nu.
a ua o lua au mai mātou le nei vau ina ia whasi o tia I mātou. Pe a mātou le a sorry. O le ala wa yele mui le nu. Wa yele whaitio le nu. A ele I umio na malanga I se mele nu me e kupito. Ai toi ave a toa mawhau o toi ina o lo mātutua o tau le lea. Ifea, I ai kupito. A ngai whai mele mui le nu. E vai le, o le mea ngai ngal whai longa ofu. Longa winga koe a le mawhai e lesi toi ina. Ana oti mātou I le au Iova I le nu o ai kupito. Au mātou no nofo lata I ulo e tunu ai tu whaanga. Wa sili atu le ia lātou. Pi ia leli. Ma lātou a ai, ma lātou ma o ona ai. Ai whai mai lo le mui. Au wau o ulua au mai mātou le nei vau. E whasi o tia ai mātou. Ma kua I pongi sā ato. Al whanaunga Israelu le apa. I le vā venga na whai e le atua. A le wanga o le ai a se mea ai, le ai se mea inu ai, wa fia ai whai mai loa, wa latou au maia I latou, I le nei vau ina ia whasi o tia I latou, onga wa latou fia ai. Sorry. Mi ia leli. La ngona ele tua le mui o le nu, la ngona ele sila mai le tua le oi o le nu. Ai whatua umana au mai I mai e kupito le au malusi o le tua. Whai mai lole I o le tua ia muse ma arona. Sauni le nu. Ta pena le nu. O le aua o saunia. Le manai mai le langi. E talia I le mui o le nu. Mi ia le li. Aluia mai ona whitalai mai le o le tua ia mose. Mose. O te whaatoto ina ifo le mea ai mai le langi ma au tau, ma le nuu. Ia o atu le nuu ma whaaputu ina, o le aso mana mea e tusai, o le whetalainga o le afionga le atua na tulei mai le langi. Na whai mai amosi, whai atu le nuu, o le aua, o le au whaatoto ina ifo, le manai mai le langi. O le mea la au tau, whai atu le nuu. Ia latou woma ma whaputuina o le aso ma le me ai e tusai ina ia o tofo ia te latou pe latou te sava vali la utu la fono pe le ai mai le o le ato ia mose a o la I le aso no latou te sa uni le me au mai ai e ta I lua me I me whaaputu ai I le aso ma le aso Manaia, ki lia lele fionga le atua na umai a mose ta watu le nuu. Mose, whai atu le nuu. Wa o mai le lato fia ai. Ai sauni, ta pena, o le a o wha atoto ina ifo le manai mai le langi. Ai o laia, ai o wha putu. O le asoa, saule manai, o le asoa wha putu. Mai la I o le vaenga muli o le whetalainga le ato ia mose. A o lai le aso ono. Au mai mangilako pakeke. E le ngata a ai. Ai koe whaapuku. E ei malispea. Amen. E ese mea la le aso ono I aso e lima. Aso e lima e ai il mana I fau. E le aise mea totoi. Ai il mana I fau nu. Ai ele mafua anga na whetalai ele to ia mose. A o ile sono. O na lato saunia leo me au mai ai. E ta I lua mea I mea I whaaputu ai. I le aso le aso ono. Latu sko ingoa mose. Sala elu. Ia. O leo wa whetalai mai le atua. Sauni tai au pa u mai le manai mai le langi. O le a tātou a ai. E tusa mala o tau mana. Mai le o le atua. Ina ia o tofo atua ia te autou. Pe tau te sava vali la utu la fono pele ai. O le matau tia le o le atua. O le alofa tu noa, ma le alofa muti vale le o le atua I lona no.
Po le alfa longo tsalno. Ai sei fa utai le whetalainga le tuan whai a mose mose. Whai nu e wha putu le manai. Leo o le au wha atoto ina i fo le manai mai le langi. Tai au wha putu. Ina ia o tofo ia i lato. Pe lato te sava vali la utu la fono. A o la ila sono. Una lato sau nia le mea au mai ai. E tailua mea e wha putu ai. No ingo le mea ai. Ma le mea wha putu. Mo leisi aso. Amene. Vi ia le atua. Le ala wa alu lo sto ino mose wa whai atu le nuu ma ta lai atu le nuu. O leo wa ta pena e le atua. Whawhenga kou no tau toe mawhau i ai kupito. A o le atua Israelu na au maia o tau mai oi ai kupito le mea na o tau nofo polonga ai. Mai le mea na langona tu ai e le atua le oi o le nu. A le whako alua masinga ai kofia at. Mai lo le i o le atu ia mose whai atu le nu. Saulo i asto ino mose ai se le fai poe ono ai lalu fai poe vanu. Mai ona tau atu le mose i tangata le sau niuninga le atu o le a o mai. It's a God of provision. O le atua ta pena. O le atua na te fola. Le o fetalai mai le atua ia mose. Fai atu le nuu. O le a o wha atoto ina i fo le manai mai le langi. Laku le o mose fai atu le nuu. E tangata o malawa le nuu. Le sau niuninga le a le atua o le a o mai. Ta pena li maso i te ai le manai fou. Aso ono e ke sau malau pakeke. E ke ai koe ave lau mea ai fati. Le lopo i le sau il mea wile kako sa mo e ai koe kulkanga e po le atu. Ameni, fa talo fatu tato ainga. Talo fatu le tofini a tema pe fo sio anti le ya pono ya male ainga. Le lopo i le sau il mea le natura le kako sa mo le ai koe kanga le kanga. Nanga le wa ta watu e mose le nu. Sauni. Tātou, leo wala ngona ele tōtou mui. Wa kōwhia ai, ma koe fia fo i le mea sa au tau nofo polonga ai. Whai mai ko ke fia ngofo i au kawha o le, o ulo lo tunu ai ia tufa anga. Tau te a ai ai, ma tau maa o nai, vai wa ai ai. Ai sauni, o leo wa umona fola mai ele tua. O leo le a saunia ele tua le manai fou mo o tau Israelu. Tā pena, sauni. Amene. Maila i o mosel no, afi. Tau te iloai o Yehova lava na au maia o tau nai le nuu o ai kupito ele o mose ma Arona. I ia le li. Manga umanga ka olfe au fai mailola i o mose il whanaunga Israelu. Sunga i toi ina ma naitina a o le afi. No na tau iloa lea. O Yehova lava na au maia o tau nei le nuu o ai kupito. A tae au foi. Tau te wa ai atu le pupula o Yehova. Ina ua o whaafofonga o ia ilo o tau mui. Oka sol se matau tia. Whai mai lola ia o mose ma Aaron nei le nuu. Au wae le o ma ua o tau mui ai. A o le atua. Amene. O a mailau au nanga. O a mailau tau tua. I ia le. Le ara o tau atu e mose le nu. Ma le whatonunga mai le atua. Ina ia o tofo ai a te ilatou. Pe la tau te sava vali la tu la fono pele ai. I ia le li. Whai meila i o mose, ele ngata il tae au, afi fo. E fōa i mai e Yehova ia te o tau o manu tau te a ai. O le tae au foi, e fōa i mai eile me ai tau te maa ona i lava. Ina ua whaafunga ina Yehova lo o tau mui. Amene. Wai ele matau tia o le whetalai ngā moselu. Nongo winga e mai le manai mai tae au.
e a mai ale mea te tau ma le aso, e le ise me totoi, o le afiafi, au mai le a ano manu, a ai ele nuu, e le ise me totoi. Amene. Ngai foi keimi o le ae kupu, o le ae tupu mea leo le mui mui, le aiongi mea ai. Ole nei foi vai taimi. A faini sau ninga ai le ni mea ai e faia. So e wa pei ole mea sa ole mea le ole ale faia ni mea ai wa le manai asi sau ninga. E sa ole tala le sto ina fa atu ai fo. A fe mei ala fionga le tu wala ngona e Yehova le mui mui ale nu. Mea mose ma aruna lu. Ina ua whaafonga ina Yehova lo o tau mui mui. O le mea lea, tau te a aile mana i fōtai au, tau te a aile ano manu le fiafi, e le ai se mea e totoi. Longo winga e le wha o vā mai e le atua le manai, e le wha o vā mai e le atua le ano le manu. Na ngai loe le atua. Longo winga e mai mau. Po le ale fia ai o le nu. Sila fia le atua. Le mea ai e tatau ma le aso. Ameni. Mea mose ina ua whaafonga ina e le atua. E Yehova lo o tau atua. Lo o tau mui mui. O lo o tau mui mui ai ate ia. A wawai e maua nei. E le oi maua. A o Yehova o tau mui mui ai. Ameni. E ole whaasoa foi nā voi lele i nei foi vai tau tato iai ua peifolinga mai ale ise mea ai e whaia ini sauninga mani mea e whaalea nganga ua le manaia se mea peifolinga mai whaale tonu lo le mea ai le ai a to le manaia o si sauninga po se tāpena penanga peo le mea ai ai e whaase laupa se ne ina le ni tapenanga. Ale ala wa malon ta o te mosele no. Le ala u sa unu le no e ao le manai le tai ao. To e ai le ano manu le fiafi. Le ale wingol tala o le ua whaalia e le atua. Lona mamalu. Ma le whaatau nu uina o ana folanga na ia saunia mo lona no. Mo lana whanau. Amene. I leli. Praise the Lord. Ai tatou sila lai le il fa ipo iva. Anga le fa ipo suma lua. O leo wa tapena le tu e fa tino lana folanga. Leo a matona va ai le nu mal fanaunga Israel. Le a au le tua na au mai i la tu mai ai kupito. Ele o mavai le a au fa iva venga o le tua. E wha pei ona whai mai o le tua li ia mose whai atu le nu. Ina ia o tofo ia i lātou. Pe lātou te sava vali i lau tū la fonu. Le alau whaalia le mamalu o le tua. Le o toi whaalia e le tua i lona nu. Le ai o le tua e au aola na puli. O le tua na te au mai le tofonga le tangata. E tofo ina. E vai li whako alua masinga e mui mulu. Ele mui ngisi mea ai mui leo se mea ai. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Whane leo o Mose ia Aaron. Ia e whai atu whapotonga ato malawal whanaunga Israel. Ia o tau whaalata mai lumo Yehova. Ia o tau wa ai i venga. Ia o tau wa ai le a ao Yehova. A wawa ia whaafonga ina. Lo o tau mui. Wo o fo ina o tau tala atu o Arona i le. Whapot mai le wa tala no atu Arona i le. Il whanaunga Israel. Ai atu le vau. O sau le pupulo Yehova o whaali mai le. I le au. I ia leli. Ona sau ai lea male si ufonga wa fetalai mai lea tua ia Mose. Wa ufa alongo le mui o le whanaunga Israel.
Whai atu ia ili nu. O le afiafi tau te ai man. O le tae au fo'i tau te mā o na ai le me ai. I le tau i loa ai. O au o Yehova lo o tau atua. Amene. Vi ia le atua. O le matau tia nao le atua. E le wha o matia e le atua lo nu. Po le a wha longa ta tau nu. Le a le mui mui o nu. Le a le whai o le nu o le nu i le atua. E le ave se ai. Le a ao le atua mai lona nu. Le anga o le nu na whilwhilia e le atua. Ameni. Le ala o saunia e le atua. Mea malawa. Ma nai tae au, a ano manu, ai maise. O le a reto, po o le manai mai le langi. E le whai upu leo te fia whai tau wina. O le whai upu le sfulu ma le wha. Mai le whai upu le sfulu ma tolu ma sfulu ma le wha. That evening, vast numbers of quail flew in and covered the camp, and the next morning the area around the camp was wet with dew. When the dew evaporated, a flaky substance as fine as frost blanket the ground. Wow. O le ale mele o tupu I. Ai sila le fe po sul tolu nga sul mal fa. Fe mai wo o le fiafi. Ona wo au mai ele tu le manai. O le wo fiti ai le tonga la wapi. Mai wo o fo le tai au, wa toto ai le sau. Wa si o ina ai le tonga la wapi. Mai wa e fo le sau ma toto I fe le tonga la wapi. Por fonga ele mai wa yai ia le mele camp ale no wa toto ele tu le sau I lungo fonga ele I lungo tonga la wapinga e peio le sau to ai lungo ele o le upu le tuspa mai e peio le sau to I lunga o le ele ia naite sila fiasa moa I le mo le sau ai to ai lungo o le ele e ke va ai le susu o le o lau o la au o le vau mena ta o le sauto I lungo le e fa pena male to ina ele tu o le sau I lungo o tonga la wa pingo fa na Israel le wo fiti ai le tonga la wa pingo ona o le va venga na fai ele tu mai ona wala au mai lole o tangata malato faifo ia a Mose ma Arona walato fai mai Mose Arona ai falo foi le leo no mo woso le ke ikule me fai me lo la yo no Mose Arona o le manai mai le langi o le areto mai le langi I ele ai fai tau le fionga le to mai wai lo el fananga Israel ona la to fai ane le o le tasi se ele nei mea mi ele o le ko fesi a wa wala ko le lo le me le to ale wa o mana ta wa to le to ya mos mai wa a wa fai atu mose ya te la to o le mea ai le nei wa fo ina mai Yehova ya te o to e ai Ameni. Mi ele tu. Le au mainga le tu o le manai. Le au mainga le tu o le areto mai le langi. Wa ia fatu to ina le sau I lungo o le ele. I lungo o tonga la ua pinga o le whanaunga Israel. Ai ke ele ngu. A fe mai Mose. O le manai nga. O le areto nga mai ele tu mai le langi. Ua fua ina mai Yehova ya te outou e ai ai outou. Ameni. Vi ele tu. Le la u fai lo ele tu lona mamalu, lona mana. Ele au mainga o le man, au mai ai lo la man fa tonunga.
E ese le manai o mea le atu. E le so onga au mai e le atu, o se mea au noa ma se whaatonunga. Au mai e iloa e le atu ia, mo se le whaatonunga e a o le nu. Ma whaatonu atu le nu. Le manai mai le langi. Ai mai se o le ano manu i le afiafi. Mantua lima aso, a ole aso ono, e ko ke o mai mankopa keke, e umono tau ai, o ngako wole ma o kou mai si mea, mo leisi aso. A aso e lima. Fou war mana i tai au, fou le ano manu i le fiafi. A tatou anga ila i le whai upuna e se fulu ma le ono anga i se fulu ma le iwa. O i naolo o manino i le au mainga e le atua o le whaatonunga i a mose. O le matua maninoa, whai mele i o le atua i ia mose, ia whaaputu i ai, e tai tasi le tangata e tusa malana e ai ai. Wai e le maa ngai o le kili o le whaatonunga. Mose, ia whaaputu i ai, e tai tasi le tangata e tusa malana e ai ai. Longo winga, kasi kahaka, kasi le arito. E le koe ngā mea woile le e tasi le tangata e lua maa moi. E meila i o le ua polo ai mai o wa ia mose. Whai atu le nuu. O le manai le nei mo o tau. O le manai le nei mo le whanaunga Israel. O ia inga la i o le whangaina o le nuu. Ia whaaputu i ai e tai tasi le tangata e tusa malana e ai ai. Pi ia leli. E tusa ma o tau tangata o whaitawina. Wa ua umona whaitawina e moso le nuu. Ia o tau taitasi, ma ave whaatatau ye o ilona fale i. Ia le li longa winga, e ika ngaka ngai fale i. E le iai i le kaimilenga au mai e le atua le arito mai le lang. Le alafe mai lo le atua ia mosi. Tangata i le mea leo whaatotoa i le atua le sau ma au mai e le arito po le manai. Koful ka ngaka ma le manai. A whai ko fiku lai fale i. Ave mana i fitu mo tangata. Ia whaatatau. Wow, le upuna ia tuspa ia. Ia whaatatau i e o ilona fale i. Mai ona whaapea leo na. Ona whai e le whanaunga Israel. Ua lato whaaputu lava. A whamela tala tuspa ia. Pea tato whai tau le fionga le atua. E te maua i lalo. Le whai upo sumal fituanga i lalo. Whamei ua whaaputu enis. Ua teles, a ua ititis, una lato fua tia lea, baiwa ai ele mea loa whai ele no. A ai, whaaputu, o kele isi, ai la aikis. Nga mui no. A lewa au maile manai, male arito e whawhanga ina. Au maile whaatonunga, e toful tangata male manai. Tangata ili whale i. Ave whaatatau ye o ilona whale i. Ale mele o whale no. Sole. Wala pakeki al kakai. Wa maua mea fo ilele wa greedy. Ele ngata wa ai ave hapea. O inge o fo inge kaya. Wale ise mana i unsili alale ave lore. Ma koi whaakumu al pakeki inga ia o kaya ole. Vi ieleli. Afe metala tuspa ia. Mai ua latou whaaputu lava. Ua telenis, a ua titis. Mai ona latou fuatia lea. O lea laua, o lea ua tutoi, o lea ua teli, wa aile nu. Mai la i o le fionga lea tua, a o lau vahenga la i ua titi latou mea. Sole, ua a matauna, whaale lava. Wala tau tai tasi ma whaaputu e tusa malana me ai. On whai atu leo mose ia ile nu. Awane i tuko e se tangata sina toi mea i le tai au. O le ala e folo asko ingo mose il whaatonunga na au mai e lea tua. Soli, ai e sel melo whai ile nu. Mantua tu la fono. O le mea leo te avato le mana i tai au, a ano manu i le fiafi, ina ia lato a ai, ina ia o tofo ina i lato, pe lato te sava vali i la utu la fono, o le altu la fono,
ai al tangata tai tasi le tangata e tusa malana ai ale melo fail no ai fa akumu mo pakiki a wal vai aso ato mali ala fionga le tua ua feio le no ua le tau lau le o ia ingo tu la fono na umai le tua ile tofo tofonga le tua o le whanaunga Israel anga fei mai le fionga le tua ai le i whaalongo i la tau ia mose ua tuwe nisi tangata toi mea i le tai au ai o kulukai au mai tala la fionga le tua ua ai e ilo ua elo sia o na ita i leo mose ia te i la tau o la tau whaaputu ai fo i lea mea i lea tae au ma lea tae au ma lea tae au i aso e lima e tai tasi le tangata ia e tusa malana ai mai a ola te me e vevela ile la o na usi ai lea a meni pei ole koe inga me hoi loa ai akuse mea ai loa makonga mafu pei e se alpi koi lunga woilele me langa e ka ole usi na fei mei le fionga le tua o whaaputu e le whanaunga Israel i lea tae au ma lea tae au ma mor popoli a le manino le fionga le tua na o mai amose ia ta i tasi le tangata malana ai e fau o le manai tae au fau le ano manu i le fiafi a le ua whaiel no e le i whaalongo i la tau ia mose i ia leli o le mea lau tu o ke ile no wa ai e ilo wa elo sia mai la o te me e vevela ile la o na usi ai lea anga osa o la leanga ai sea ua feio le whanaunga i se la ilo e le tofo tofonga na au mai e le tua au mai e le tua le test au mai e le tua le manuia saunia e le tua le manai po le arito mai le lang ai feio le whanaunga i Israel wa lato le ai lungon ta upo le whatua tua ma lato tali tonu ma le mautino e toi ta pena fo e le tua le si manai mo le si aspa ya notu ai e ilo welo sia ma ua nga osong e le la wo vela sia wo usi fo le i ele tato o mai lo le sono pe yo le ia inga muli o le au mainga e le tu o le fetalainga le tu ia mosi a o la le sono ona lato fa aputu ai le lua mai lato me a ese mai la le me mo ona lato fa aputu ai le lua mai lato me ai e ta i lua male tangata e to atas la vai la le mangingo le fatonunga na o mai le tu ia mosi e ka i lua i le tangata e to atas i le ua ane ai o matai uma o le whaapotopotonga ia ma whaali atu ia mose lea laua wa whai loa e mose aso ono leo whai atu mose nu ia o le whatonunga mai a Iova e ta i lua mai a lato me ai i le tangata i to atas o le aso atae au o le malo longa leo sapati o mea malava e tau fia o le aso nei fe mai leo le fionga le tua o le aso nei aso ono o mea a ano manu o mea tau te mana o e kaungi tau nei e le se me fai a tae au o le malo longa leo le sapati pa ia Iova longa winga e le se mana i tae au le se ano manu le fiafi o le winga tonu lava leo fetalainga le to ia mose fa aputu e lua mai i lato mea lava ai e tai lua mai tangata i to tas vi eleli ai sea langa o le tual sapati vi eleli family o mose le no tote ai le so a wal sapati le aso atai au tau te le maua se mea mai le vau i le aso atae au le anga o le aso atae au o le aso sa patipa ia Iova
O le aso nei tau te whaaputu ai. A wā o le aso a tai au. E le iai se mea mai le langi. E le ai se ano manu i le afi afi. Praise the Lord. Manai ai o le manino o le what. O le au mainga e le atua. Tailua, asono, tailua. Longa winga o le mea nei. Ma le mea mo le sapati. E aso malolo. Longa winga o le sapati. O le aso e malolo. O i tangata uma. Amen. E leise manai. E leise a reto e sau mai le langi. Amen. Eise a leanga o le aso fitu. O le aso sapati pa ia o Iova. Lea lau o whaimeltala tuspa ia. Wo mais. E vai ele le whaalongonu. Uman whawhanga ele atua. A watu e mal whaatonunga mua le usitai. Wa kau whau. Umai wa lato fuatia. Wa kele isi wa titis. Le almentupu na ai eilo. Na vela sia. Na elo i lungo alfonga ele. Saul whaatonunga lona lua. Lea laua. Ta i lua il tangata e tuatasi. Mi ia leli. Whameila lewa mai fo il whatonunga lona. Auange i eisesi e alu e whaaputu pe e ao le manai le sapati. Soli. Ai o le aso fitu. Ala e o tangata soli. Whameila fionga le atua. Whamei ona o oi le aso fitu. Wo ane ai nisi tangata la tau te whaaputu. Ai le i maua se mea e i lātou. Ai sea, le angar whaalongu. Mai ona wheta lai mai leo o Iova ia mose. Tau te le mawhawhai se i a whea. Ona tausi i lau polo a inga mautu la fonu. Amen. Fei o le nu. Au mai whaatonunga mua le usta. Au mai whaatonunga lona lua le usta. Fai mai lola i o Iova ia mose. Mose, tau te le mawhawhai se i a whea o na tausi i pola inga mautu la fonu. Amen. O le wa au mai sa pati ati o tau. O le mele ua ia fua ina mai ai i le aso ono le mea ai mo aso e lua. Ina ia o tau no nofo e tai tasi le mea nofo ai. Aua le alu i fafo se tangata i le mea nofo ai e le sofitu. Le anga o le aso e malo lo ai. Amen. Ai o le aso fitu. So le ai usu ale silo makua marang pakeke ani. Mi ia le ali. Aleluia. Le mawhai le nu on tausi polo a inga le atua. Mi ia le atua. O le mea lea ua ia fua ina mai ai i le aso ono o le mea ai mo aso e lua. Awa i ngau mai le aso ono a ai ko i oma awe lako pakeke wa kukung. Mar whaatonunga na o mai le atua aso fitu o le sapati pa ia o Iova. Malolo le iwa i ko pakeke ngan ko oma ko mea ai ngaka e au. Sapati e sao nga wherua i seis. Anga whai mai ia mose. O a mea umai fia tau, whai le umu kau uma mea ngai leise me whai le aso atai au. E leise se o e alu i whafo malwhale ie. O le aso pa ia o le li. Amene. Mi ia le tua. Le anga al whaalongo nua. Mi ia le tua. E mai ia tala la fionga le tua. Whauta ea, ua tuina mai e Iova, le sa pati ati outou. O le mele ua fua ina mai ai ati outou, i le aso ono me ai mo aso e lua. Mea na ai sa le aso ono, ma le mea wha leo mo le sa pati. Ina ia outou no nofo, e ta i tasi le mea nofo ai. Aua le alu i fafos tangata i le mea nofo ai i le aso e fitu. Langa o le aso e fitu, o le aso e malo lo ai. O le sapati pa ia Iova. E malo lo ele no. Ona o le sapati pa ia o leli. Amen. O le tātou te tala no, whaaso i le atua tā pena. O le atua fola. O le atua na te whaatau no uina.
mea malawa so se mea e fola e le atua e taunu pe fia se fulu tausanga na fola i e le atua ia te oe se mea maoni talitonu pea ono sai pea tautua pea nga lue pea auna pea ai se alanga o le atua ta pena o le atua fola o le atua na te whataunu uina ana folanga malawa e pei ona ia whaia i lona nu le whanaunga o Israel. Amen. Tatou o mai lo lea le lafa umal tatou pokalame ni vai ngole fiafi le whai upuna e tolu tasi angal tolu onu. Whe meia, mai ua polo ai mai le atua. Ia tuu esesi na areto mai le lange whaima mo li mau i lana sauni uninga. Le mea na whaia le atua i le vau. Le venga na whangaina i le atua le nuu le manai mai le lange. I le tai au ma le ano manu i le fiafi. Polo ai mai lo le atua ia mose, whai atu le nuu. Ia lātou tuu eseina sina areto mai le lange e whaima mo li mau i lau sauni uninga. Amene. Mi ia le atua. Mai ona whai ngoa lea ele ainga o Israel o le ele lea. Le vaosina o le manai. E pei o le fatu koriano. Le winga. E sina. E tusa fo ilona manongi ma le whapapa a reto wa palu ma le meli. Sorry. Pei a kaunga. Wa ai kako whapapa ai e whai kaunga AVC meli. Kaunga AVC hani. Aleluia. Mai wa ai le ina ua malama le nu. Ina ua iloa el whanaunga Israel. O lato wa tua o Yehova lava ia. Whai mailo la i o le nu. Whai mailo me ngai ko inga wa ai ko inga maonga. Wa iloa e to ina le wha maoni o le tu. Whai mailo to ina. Mose. Ia. Lau sunga aruna. O le au le a tato wha ingoa ina le mea nei o le manai. O le ale winga. E pei o le fatu koriano fo ia. E sina. E tusa fo ilona manongi ma le whapapa a reto wa palu ma le meli. A koe whaisau whapapa a vese hani. Ka mai whakaika. Aleluia. Mai ona whai atu leo Mose nu. O le mea le nei o whitalai mai a Yehova. Aleluia. Amene. O leo wa. O leo wa whaatonu ina e le atua. O leo pisa mo o polo ai mai le atua. E tu esesina a reto mai le langi. E whaima mo li mau i leisi tupulanga o loo a ngai mai. Aleluia. Amen. Vi ia le atua. Mai leo Mose. O le mea le nei o whitalai mai a Yehova. Ia o tau whaatumuina ai se o mera. Ina ia teu mo o tau tupulanga amuli. Ina ia latou i loa le me ai na o whangai nai o tau le vau. Ina wau au maia o tau nai le nuku o ai kupito. Praise the Lord. O ma whaasanga atu Mose le nuku whaasanga mai Mose ia Arona. Arona. Ia e avese atu. Ma tuu i ai le tumu o mera o le manai. Ma ia tuu ina i lumo Yehova. Ina ia teu mo o tautu pulanga amuli. Whaapea na whitalai mai ai o Yehova. Mai wa ai le matau tia o le whaatonunga le wa au mai. Le tai le to ino Mose. Pi ia le li. Pi ia le tua. O le matango fia la o le whaumanga o le tatou manai le nea fiafi. Leanga o le tasi leo vaenga o mea. O le ito tonu o lea. O le ito tonu o le atola au a le atua. I mea ina whaatonu wina e le atua Mose ito wina ito tonu o le atola au. Mi ia le li. Nga umma o na whai atu o Mose le nuu. Awana i ngalo i ate o tau. O na tu ese se arito. O na tu ese se manai. Awa o le mea leo o whitalai ma ia Yehova i ate. Ia o tau whaatumuina se o mera. Ina ia teu mo o tau tupulanga amuli. Ina ia lātou i loa le mea na
na outou a ai na whangai na i outou le vau, ina outou au, ina ua au maia outou a Iova, nai le nuu o ai kupito. Mai mose ia arona ia e ave se atu. Ma tuu ia ile tumo le o mera o le manai, ma ia e tuuina i lumo Iova. Ina ia teu mo o tautu pulanga amuli. O lo o whapea o na whita lai mai ai o Iova o au. Me o ngā whai le tangata leo arona e peon whatunuina e mose. Me ua whapea lava o na tuuina e arona i lumo le atola au o le tula whonu. Ina ia teu wai. Amene. Mai ua a ai fo i le manai e le whanaunga Israelu i tausanga e whanga fulu. Wha se fulu tausanga. Whanga ina e le atua le nuu le vau. Whanga ina e le atua le nuu le ano manu. Ina se ia lato o atu le nuu aina. Oka. Praise the Lord. I ia le atua. Mai ua o ia le nuu po le whanaunga le atua i whea. Ua o tua oi o le nuu o kanana wa lato a ai le manai. O le o mera o lona vaenga se fulu lea o le efa. Vi ia le atua. E whaafatai le loto le nea fiafi. O le toi whamanatu fo i lea mo i tātou. O a mea le leina whaia le atua i o tātou tangata i o tātou a inga. Ia whaima mori mau i le tupulanga a muli. E pei o na whaatunuina e le atua i a Mose ma Arona. E whanaunga Israelu. O lo whapea na polo i mai o Iova. Ia o tautu ese sina a reto mai le langi. E whaima moli mau i lana sauni o ninga. E whaima moli mau i le tupulanga a muli. E whaima moli mau ina wa au mai e le atua o tau nei le nua i kupito. Mai se, le whangaina o tau i le vau. Whaas fulu tau sanga. A o ina whatunuina a rona e ave i lumo le atola au. Atono e Mose. Me ia leli, ia e ave se ato. Ma tuu ia le tumo le o mera o le manai, ma ia e tuuina i lumo Iova. Ina ia teu mo o tautu pulanga amuli. O lo whaapea o na whita lai mai iai o Iova e a Mose. Amene. I ia le atua. Men whaapea na whai e aruna. Ua ia tuu i lumo le atola au le tula fono, ma teu ai. Whai lea ma, e whai ma moli mau. O le ua, o le nuu aina, o tua oi, o le nuu o kanana, wa lato a ai ai le manai. Amene. Me ia le tu, e me le whai unga o le fionga le tua mo tātou le fiafinei. O le omera, o lo na vaenga e se fulu lea o le efa. Praise the Lord. Vi ia le tua. Ia tātou wha manatu. Ia tātou wha nau. Ia tātou a inga. I leisi tu pulanga o loo a ngai mai. Celebrate. Wha manatu. Mea le leina whaia le tua mo e malo a inga. O le atua le te tali tonu ai. O le atua le te au au nai. O le atua tā pena. O le atua sila mamau. O le atua na te fola mea le lei mo oi malo a inga. O le atua na te whaataunu uina na folanga. Ameni. Vi ia le atua. O le tātou manaina ni vaenga o le fiafi. Wha umatua il tātou polkalami. Tau le tulai onu. Anga i mai le tamai a fiu. Mo le atu le ngang whaafutai tele. Tātou a inga ni vaenga o le fiafi. O le whai unga fo i leo le tātou polo kalame, manai o le MANAVA o GALUEGA. Mo le atul whaftai tele lava le tātou ainga mafuta mai lungo o pena tawhailangi, la se upo stala o le lungo mali e lau whafonga e matua atu ina le tātou au nanga. Tāle tūlai onanga e me le tātou taulanga fiafi, tāle tūlai fito le tātou polo kalame whawai o ainga. Ya masi fo il tato po kalami taulunga ina le unanga Global Kingdom TV o tele mal tala lei tapena ina il sunga fa fengainga
ia whaamoana Monty Vili mai Perth Australia mo le atu whaafatai tele whaamanui atu fo ili ne fiafi malolonga mai se o ngā luenga whai wi o ne fiafi whaamanui le atua i ate oi malo ainga ono Yesu amene ma amene ma amene. Jesus, where are you going?
Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.